بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيرة الرسول الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم. الحلقة 121. O maremu Allah subhanahu wa ta'ala tigana na salli fare sende Muhammadu kamma sallallahu alaihi wasallam, a ra dunkenu, a ra sahabanu su kamante. Ken da ŋa le, an gun tere ga na wa su kamanten kuɲini, ti silamaxun kuɲini ŋa, ken ga ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tarixun kamandini. Lenki o wala laxe 121ndi, o ken ɲa noxondi. Ya o hajjatul wada. Fare sallallahu alaihi wasallam a hiji lagara ke, o na ken qissa ɲa noxondi o maremu. Wala laxe dangi tege. O ɲi gara koni nanti fare sallallahu alaihi wasallam a ro hidiya ɲogomu, a ro kulli. Ken biren ŋa, a ga duguta umra ŋa waxati kebe, a ken ma bugu de. Ken biren ŋa, a ken toxo i na mu ɲarabundi. Xa ti sahabanun kutun dangane ho ho gono ŋa a ro hidiya ɲogome gamare. Be su ko hamanten nan bugu. Ken biren ŋa, Zulhijja n bito segindi, i na namu ŋutu, ken ga ni hijji ŋa. O ra koy nanti ken xoto sahabanu ɲugonu kamma. Nanti xa moxoni, i kunŋo baka faren xa ba bugu sallallahu alaihi wasallam. Faren ti ke xa ra hidiya ɲogome le. An ŋo xa ra homare. Ken biren ŋa faren ti, لو استقبلت من أمري ما استدبرت لما سقت الهدي ولجعلته عمرة. Alla ga na ɲa waxati rintu ŋa, i ga na i rini, i ra ɲogomen tarne. Ken biren ŋa, i wa ɲaana ke ɲa ma wori kundu. I na bugu, ken biren ŋa, i na kitana namu ŋutu xare. Faren ga ra ken goni waxati kebe, ken biren ŋa, sahabanu la tu kendi. Nanti a basi he, ken biren ŋa, i kitana bugu ken moxore. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ga duguta umra ke ya ke moxori a sagana daga Batha. Batha o Makka sallanŋa. Xo ma gara ko nanta Makka me noxonda o Batha diga nunŋa, a ra sahaban diga nunŋa. Ni toxono Ali ibn Abi Talib ri baka Yaman, a ra Abu Musa al-Ash'ari. Kun xa hana ni gara namuto. I xari tawafu ɲa, nan tere Safa ro Marwa me naxa. Faren da tirni sallallahu alaihi wasallam. Faren ta an ken da kan ŋane wutu. An ŋa yi ŋane wutu no waxati kebe. Ken ŋa ti ke xoni, i ti faren ga ra ɲa moxo be, i xa na ke moxo are. I ga ra ŋane ŋutu ti ke ŋa. Ali ibn Abi Talib hadiya ɲa xa maxa koy, ken ma faren sallallahu alaihi wasallam. Ken ma hadiya ŋu ke me maxa, ho an xa hana maxa, ken ma ke moxo ri, an ga nta baka de, ma hadiya ɲogomu ku ga na xursu waxati kebe. Ken biren ŋa Ali ibn Abi Talib, ken biren ŋa a ken xa hana ɲa ke moxo ri, ken ga na qiranu ŋa. Ko fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ken xa na hijji ɲi qiranu ɲa. Ken ga ni umra a ro hijji ni ɲa. Banu ku xalle ɲi, an umra ɲaana hola nan duguta. Ken biren ŋa a halle, Zilhijja n bito segina na namu ti hijja, a kondi ga na ti tamattu. Ken biren ŋa hijjana a hankan xalle ɲi ke moxo are. O maremu ke waxati ya Bilal radiyallahu an. A ke ɲi sallen xilli. Sallen xilli. Sallu waxati ga na ti, kiɲa waxati kebe, a ro tamme ŋurni a wa tutunu. Ken biren ŋa walasa i na fare sallallahu ken na ɲa sutura ya. Mani sabla go salli no kubere biran xulle ɲani. Ken biren ŋa ni tammen tutunu fare sallallahu alaihi wasallam, a wa tuntono ken ŋa, ken biren ŋa a wa sallin ti soruwa. Ra koy nanti tamme ke ga na tuti waxati kebe, dabanu a ro hoyin damu, so dangin hoy ke halle, ken me kabana. So dangin sutura ke halle. Ken biren ŋa ken nta hoho torono. Ken nta hoho torono. Fare sallallahu alaihi wasallam ke wuceri. A ɲi xasru ɲaana ken ga ni, sallu be ga na i naxato naxato ŋa, salahana, laxasara, saxo, a ɲi i dehun ni ya hillo hillo, mani sabra a na tere killi ɲere. Sahabanu, i da tirise dumbe go dabari fare na ga ni sallallahu alaihi wasallam, no ŋa, ke mena fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi ra laxiya ke ɲa wure, ke waxati noxonde. O maremu, alhamisan ko tanga ke ta sa, ken ga ni yawmu tarwiya ŋa, ken ga ni Zulhijja n biton segi ŋa. Ken sina xallen diga gima alhamisan ko tay. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra fajirin salle Abtah. Ken palle a seti ɲogomen ŋa. Ni jonko i kata Makka yi. Ke me ŋa ra sahabanu kutu ɲamari, nanti be su kamanten na namutu Makka. Ken biren ŋa na nti labbayka hajja, nanti ken biren ŋa Alla wa ra an jaabi, o ri ni hijji ɲa. Ken biren kitana labbayka n konne ɲa. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Fare sallallahu alaihi wasallam, a do ke jama xoore, i ri jonko i Mina yi. I ri jonko i Mina yi kita. I ga kiɲi Mina, fare sallallahu alaihi wasallam, ke jama xoore, Mina no ŋa, a ra sala nan sallitiya. A ra sala nan sallitiya no ŋa. I su kamanten ŋo namundi. Fare sallallahu alaihi wasallam, fardan sallu ku karagari su ɲa Mina no ŋa, salahana, ken kotan salahana, a ra laxasara, a ra huturo, a ro a saxo. Ken biren ŋa keta, yille ŋa kare, ken ŋa ni keta, juman fajiri, a ra ke xa ra salli no ŋa. Ho ga ni naxato naxato ŋa, a ra ken su ɲa hillo hillo ɲa yi. Ken palle keta, a ri jonko yi. Ken soxoba laxe baane de, a ri jonko yi Arafa yi. Ken siine Arafa ndi ga gemu juman kota ya. Ken ŋa ni Zulhijjan bito kabundi. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ri jonko yi kata Arafa yi. Bilal, a ra yi solle ke maxa, a ra yarame yugoro ke ŋa, ke mere na ke ɲa xomi sirahu, a ga yi faren siraha ganka on ti ke ŋa. Bilal radiyallahu anhu, i digante, na bugu Mina, na diga Arafa. O na tu nanti fare sallallahu alaihi wasallam, ke kota yi, a toxo Mina ma ke ŋa bugu koy. Ke ŋa ni juma ke ya. Ken biren ŋa, a ra ɲamare ɲa. Nanti i na tiliso yogo dabari i daga ni no ŋa, Arafa no ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a bugu Mina, nan diga Arafa. A bugu Mina direct, ni jonko yi Arafa yi. Kiyen bugu halle xoni na toxo Mina no ŋa. A ri jonko yi Arafa yi. Quraysun da hay nanti a wi jonko ni Muzdalifa yi. Xa fare sallallahu alaihi wasallam, a ga bugu Mina, na li Muzdalifa, a ma sigi no de a dangi. Ma ga gin Arafa. A ga kiɲene waxati ke be, a ra ɲi i ra tise dabara no, a ra ŋa no ŋa, na mira dingira ke, fare sallallahu alaihi wasallam daga yan xa no ŋa. Ken biren ŋa, a toxo no ke ta sa, ma ke ŋa yille waxati ke be, ken biren ŋa, a ra ɲamare ɲa, a ɲogome ke ŋa ni Qaswa ya, nanti na ke moxon sorondi. Ken biren ŋa a ri, a satu ɲogome ke kamma. Nan diga Batha al-Wadi. Ken biren ŋa ila Batul Wadi, nan diga no ŋa lamba noxo be ga wono, i diga no ŋa. Umar mu fare sallallahu alaihi wasallam, a ga kiɲeno waxati ke be ke kota yi, a ra xutuba xara no ŋa, xutuba be, xutuba ke be a xenbaran kiɲente ŋa ni. Sahaba yugo ɲi no ŋa, ken ŋa ni Rabi'ata bun Umayya bun Khalaf. Umayya bun Khalaf remme, ken ŋa ni Rabi'a, ken xannen xoore ɲi moxo siri. Faren ga na hibe koni, a ken ɲi xannen ŋure wutunu, ti ken ŋa, na ken koni serun danganini. Fare sallallahu alaihi wasallam, ke kota yi, a ti serun danganini xarin terinka, xarin terinka. Ay gonundi, i ken ta a gemile maxunu, yiri xallen pale de. لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Ay wonondi, yigi xallen dange halle. I ken ta gebile magono. Fare sallallahu alaihi wasallam ken kone. Ken sabura nganin, a ti seru nan kuru, seru nan kuru. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam Arafa no ŋa, a ra xutuba xara no ŋa. Xutuba be, a xabar ge yente ngani. A ra Alla tiga. Na tigayen pilla Allah subhanahu wa ta'ala kammani de. Na sere, na di batu husuntano ŋa mala Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadun Allah fare ɲa. Ken nga halle, a ra serun wasiyu, na serun ɲamarta Allah kanne ŋa. Ken nga halle, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ri xanne toxo, a ti, أيها الناس، إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم، كحرمة يومكم هذا، في شهركم هذا، في بلدكم هذا. A ti seru, a ga na tu, a ga na me horen jago, ken paramunten ŋo, a kamma de. Na me horen jago, ken ta gemme de. Na me na buru liga me ya, ken paramunten de. Me horen jagoye, ken paramunten ne, xomi gajaŋen paramunten ŋa ni moxo be, lenki kota ken me ŋa. Xomi a ga wa tu, nanti gajaŋen paramunten ŋo a ga kamma, ku xasori, ku ŋa laharaman xaso ŋa, o na laharaman xaso ya noxonde. Xomi a yi be ga wa tu, nanti gajaŋe, ken ta gemme moxo suri, Makka debe kebe, o xa hake ɲere. Ken biren ŋa, i go himbe konni, a go ken tu moxo bere de. Ken biren ŋa, a ga na me horun jogo, a ga na me na buru liga, me ya. Fu ke moxo ri, na xenu me na, me na burun bosi me ya. Ken xa haramunten de. Ken bale fare sallallahu alaihi wasallam, a ri xanne toxo. A ri xanne toxo. A ti hori hana hana be, i ke go ken toxono ŋa, ken go ɲaana, ken go bonno, ken ni o ku yime xallen ŋa, ken ŋa ni Ibn Rabi'a ibn Harith. Rabi'a ibn Harith remme, ken biren ŋa, ken horin pibe go no ŋa, mawdu, nanti ken ɲeme pew, honta kane, honta halle. Ken be hayge, ken ɲi sugundina Bani Sa'adanko dingira ŋa, ken biren ŋa Huzaylinko ɲaana ken kare. Amma xayen xoro moxo siri xa faren ti a ɲeme, a hi ɲeme. Honta halle, honta kane. Ken palle, a ti a ga golle ma wo ɲaana, a ga ro me na ti riba mpi benu ya, ken xa na i di tangara, ken xa na kamma, ken xa na xibare ɲeme pew. I wa joppana, i me haba tugune, Al Abbas ibn Abdul Muttalib, gina riba mpi go ken do sere be naxa, a ɲeme ho hontare. A su ɲeme pew. Fare sallallahu alaihi wasallam, a da ku koni ni xotono moxo siri, ken palle, a ti kanu Allah yi, yaxarun xibaren di. Yaxaru, xa kanu Allah ya, i xibaren di. Yaxaru, an kun riga i haban kandi, ti sawra woni. A ga ri yaxi ti Allah kalimaye. Ke biren ŋa, xara haxare toxori de. Fare sallallahu alaihi wasallam, wa wasinu ti yaxarun ŋa. An te geme yaxarun daga ni few, i na sere su bisimilla, a ga taxun kamma, a go hibe xunini. Ho, a ga nta munda, a na ken resuwa a dingira ŋa, an ta geme moxo suri, yaxarun na kun kamanu resuwa ni bisimilla, a dingiranun ŋa de. I ga na ken ɲa, i mi ɲa xalle ɲa ken ŋa koyi, a wa i jukundini. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ni jukundi, a wa sampana, ŋa me a ɲa sampande jogire ga nta hibere de. I sampa, mi go jogini, faren ta ayi xari jukundi, ke wo ɲaana. I ga na ɲambali ɲa, ke mina xari jukundi, xa ma yi war, xa ma yi hayni toxono ke moxo de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ti yaxaru ku biradu, ken wajibi ŋa kaba de. I biradun ni wajibi ɲa a kamma. I heta hatanan xibare, ken xari wajibi ɲa a kamma. Xa fare di bil ma'ruf. Ti hitun te be su ka manten ni se ko ɲane. Hungume, ken bira moxo, a do ken beta, ken do miskina xalle moxo tabana de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a seye ke xa na kamma moxo siri Arafa kota ŋa. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, i ga ra hi toxo a maxa ni. A ga na ligane ti ken xo na a ta sankudu few. Ken xanxay, ken na Allah kitabe ɲa Qur'ana ke. A ga na ligane ti ken ŋa, a ga nta sankudu few. A ga nuxur sami hohore, a ga sage kata ken ɲa yi. A na ligane ti himbe go Qur'ana ndi, himbe go fare sallallahu alaihi wasallam a digan xannundi, wallahi a ga nta sankudu fare ti kuna sallallahu alaihi wasallam. Ken bale faren ti, ayo, Allah wurna xa tirindi de, i ke ya koy. Allah wurna xa tirindi. I ke xibaren xa ne. I ke xa xi ti hinu yugaye. Gini ga ra kiɲandi, mi ga ma kiɲandi. Allah wurnan ku xa na tirindi ken ŋa koy. Ken faren ti sallallahu alaihi wasallam. An ku ŋa na tirindi sisa, a na man konni de. I ti, "نشهد أنك بلغت وأديت ونصحت." Sahabanu ku benu ga ɲi no ŋa, i ti o ku seede nan ti an ke Muhammadu, an na xihara wa an da kiɲandi de, an na sawura on kini i moxondi, an na noxon xurandi o ra ŋa ni noxon xula su kamanten xepa ŋa. I da ka koni. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ri jaxa sede ŋure wutu, kata kammun ŋa. Na jonkoy serun ŋa, a ti, "اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد." E Allah, ɲa seede ŋa koy. Ke bugu yime a raxeni de. Alla ɲa seede ŋa da, i hay ga ra ko nanti na haraxun kiɲendi. Na saxuraxun kiɲendi moxondi. Ni noxon Qur'ani da ŋanini. Allahumma shahad. Fare sallallahu alaihi wasallam ke xutba noxondi. A ra hi gabe gabe bangandi a noxondi. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, haqqe gumen su, Alla da be su gomante haqqen timmanten kinaya. Ken biren ŋa, a na to anta gemme moxo suri. Sere na wasu ɲa xiwutana dangande. Xiwutana. Sere be ga na fati, an ga ɲa xiwutana, wasu ɲa ken dangani. Ken ta ɲa, Alla da xiyen taxanna ɲi mango. Ken be hogo ken hime, an ga na tilagari, na wasu nanti ken kiri keya. A xatta xawe xiyendi, ken ta gemme de. A ra ken konna bangandi. A ti xari nanti lemme, a ga na kite, na yaxaren toxo yaxu beri. Ken biren ŋa, ken ɲa, ya, ken kina, ken ɲa xallan ni lemme ŋa de. Yaxare sisa, a wo yaxu ya, a ra lemme kita, ko xallen ni. Kine ka xallen de, a yaxaten ko hibe, ken ɲa xallen de. Xa sere tana ga na ri sigi nanti ke hare men xa. Yaxaren xa wo yaxun ŋa. Yaxaren wo yaxun ŋa. Lemme kite. An ke nanti a kina remme, n ke a remme ni ke ya. A farenti, ken kamanen nan xabanan giran gulla. Walil ahir al hajar. Ken ŋo giran gullina. Fare sallallahu alaihi wasallam xutba ke noxondi. A ti sere su, an ke ga na an du dambe. Kata an paban tana ɲa. Alla langa ne an kamma. An paban kersa. An ga nanti ayi, karsa ni ke habay. Nan du dambi, kata wandi dambe ŋa. Fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Nanti Alla langa ne an kamma. Malika du langa ne an kamma. Be su ko hamante langa ne an kamma. Wan nas ajma'in. Fare sallallahu alaihi wasallam. A ti, farda nta daga na maxa, nahila nta daga na. Awa ke moxo de. Fare sallallahu alaihi wasallam, o ga ra ko moxo be, a ra xutuba gille xara ke moxo siri. Xutuba be, a digamu, i na han xore ŋa ni moxo siri. Wara ni killi gabo a noxondi. Xutuba ke ɲa halle sa, ke me na Bilal kitana sala hanan xiri. Ken palle na qama sigindi, i ra sala hanan salle. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra sala hanan salle ti serun ŋa. A ra kanu hilli. Ken palle, Bilal ra qaman sigindi xari, a ra laxasaran salli ti serun ŋa, a ra kanu hilli. Amma nahila ho salli ro me naxa. Aw kon ga na jamu taqdim. Salana waxati na laxasaran salli. I su a ra kanu hilli hilli. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ken palle, a ra koy nanti duwawu su sire, ken ni duwawu be go ɲaana Arafa kota. A ti, kiye ŋa yenge kota be, ken su xa na ho sire, ken na Arafa kota ke. Naam, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a kitenan setu, i setu hon kamma, ma gari Jabal Rahma, ken ŋa ni sigira ŋa. Jabal Rahma, noqu a na tuyinte ŋa Arafa, giren kamma no ŋa, a ri no ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ri jonkoyi, kin baka ŋa na duwawu ɲa. Na duwawu ɲa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a setunde ŋa ɲogome ke ma, wala sa be su na wari. Fare wo kamana ti, "Khudhu anni manasikakum." Xa ra batu illi ga bakinŋa. Ŋa na ɲa moxo be ri, a na daga ke moxo ri. Hijji ɲangollu, ke me ŋa xa ra mbay, ŋa na hi ɲa moxo be ri, a na ɲa ke moxo ri, a na kiɲe ni hallankunŋa. O marem, na fare sallallahu alaihi wasallam na toxono ŋa, seru na me soxi. Est-ce que faren sumunten wa ma sumunte, man sabra sun xaso ɲani. Hono ta sumunteni, hono ta sumunte he. I ma ga da gemme baane ri. Ummul Fadl ɲi no ŋa, ken ŋa na Abbas ibn Abdul Muttalib, a kagumen ŋa. Ken ti ken ne koy, ken ti hi xote yo. Xatu yogo ɲi ken maxa, a xusana lakin faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren na ke xatu ke raga na mini, be su ya ga way. A wo ɲogomen kamma, ke me ra tu ken biren ŋa, nanti jaxa fare sallallahu alaihi wasallam, a nta summeri koy. A nta summeri. Ken biren ŋa nanti, fare sallallahu alaihi wasallam, man sabra Zulhijjan xaso, o na Zulhijjan xaso yere. Ken biren nanti komi, Arafa sikka, a na fo ko man nan sumwa, ken biren ŋa ayi. Ken be serun da tu keta, nanti faren sumunte he. Arafa kota sumu sumuno. Arafa kota a sumunu xa, ko a na sumuno. Himene ganta Arafa kuɲa na sumuno. Fare sallallahu alaihi wasallam, a sehe, a summen fasamantaxun kammanini. Arafa kotan summe, sere be ga na summu, kebe a wa kome an ga ra sine muman summu, Allah subhanahu wa ta'ala raganini. Nga kona sumunu, himbe ga nta Arafa xurayindi. Sere be ga na Arafa, a ken nta sumunu de. Sere be ga na Arafa, an ke da kota ke sumunu de. Fare sallallahu alaihi wasallam, ken ɲa ga bange sisa. Mani sabura ŋa ni, xati ŋa ri kini a ra mini. Ginayi, ginayi, a sumunte, a ni tini ke sumunte ni. Kebe watunu ken ni, nanti ja Arafa summe, sere benu wono ŋa, sere benu ntano, a su xabante nan xabana a sumuwa. Ken bire ŋa, Arafa summe, nahila ɲa ni. Nahila ɲa ni. Nxa, ko xara ŋa ni, himbenu ga nta Arafa xurayindi, ken nan fami. Ke kutaya, Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ti seru ni hayi, i ni batu liga, bakiya, batu moxonu liga, hiji ɲamoxo i na fam, i na wari. Fare nti sallallahu alaihi wasallam, seru na ga na ke kutayi, a ti i ke sigi yera, nxa be su na to Arafa dingira su sigira. Nanti Faren sigi nuxunne be, nxa wara siginu ayi de. Faren ti ke sigi yera na duwawu ɲa. Nxa a wure hiti nanti sikken su ɲa na yera de. Ke ga na degun ŋa ken di. A ti Arafa su sigira. Ken bire ŋa, Arafa xa hana, a dingiranu, ken banganten ni. Pilati sisa, hangamanu benu ga wono ŋa, i ra pilati la su ya. Arafa joparani yere, a ɲimene yera. Ken bire ŋa, madama an ga Arafa noxon di, an ga na sigi noxu su, nan duwawu ɲa, ken na so geme. Fare ti sallallahu alaihi wasallam xari, الحج عرفة. Hiju ɲimeni Arafa yi kote. An ga na Arafa kita, aha, an na hijin kita. Xa Arafa kotan ŋo daga an piri bane a ɲime. Ken bire ŋa, Arafa kono an sigino wuron di saw, manga an sigino kiyen di saw, a ɲime ken sumbana. Nxa, hijun kono Arafa yi de. Arafa kono ga ra an piri bane a ɲime ma waga kita. O maremu Fare sallallahu alaihi wasallam na toxo Arafa xuraye ke ri no ŋa, a hijjanu yogo xusanan xeeru bagi ɲogomen kamma a fati. A xeeru bagi ɲogomen kamma, a fati. Na yi namu ŋa yi. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, اغسلوه بماء وسدر. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, xa ra yanqi ti ji ŋa. اغسلوه بماء وسدر. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, xa ra yanqi ti ji ŋa a ro fatare, a na fatare dare. وكفنوه في ثوبيه. Namu ɲanamu benu ga wa yi, xa ra a kasange kundi. Nxa Fare ti sallallahu, a namu ɲanamu kure, kemina ken na xusena a kasange ŋa. Xa maxa ti a wo parfere na yi. Ti madi ŋa yi de, an ta kene ken di. Xa maxa a yonkolan xa hana texe. Na jawo yere bano yonkolan, mana sabura ŋa na namu ɲari. Namu, sere be ga na namu ra tuyinten ni, an ta horo na yonkolan ŋa. Ken ɲa ni Fare ti sallallahu alaihi wasallam, ولا تغطوا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. Xa maxa a yonkolan texe de, a ga na tu nanti, a wo wunduni alqiyama kotan ŋa, na ɲi a wo labbayka konnen ŋa. A wo ke moxo di. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, i ke duwawu, i ke duwawu, i ga ra duwawu be ɲa. I ke duwawu ŋa ni hibe. A ro nabimi benu ga sami kane, i su ko mante ŋa i duwawu be ɲaana, ken pay kaye. Ken xanxay. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Nanti kane ke duwawu ŋa. Fare ti sallallahu alaihi wasallam, harta ken digan banani, i ke ga ra hibe koni. Ken soho sire, a ro nabi menu ga sami kane, i ga ra hibe koni, a soho sire ŋa ni hibe, ken pay Allah bi konne kay de. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. A wo koni moxo tana ri. Nanti Fare sallallahu, a duwawun pankan ɲi Arafa kotan ŋa, ke digame de. Ke Allah bi konna de. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra duwawu gabe ɲa ke kota yi. A duwawu ɲugon xa harani, اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما تقول، أعوذ بك من عذاب القبر ووسوسة الصدر. A ro, اللهم إني أعوذ بك من شر ما تهب به الريح. Fare sallallahu alaihi wasallam a ga ra duwawu men koni, a gabe ni moxo siri. A duwawu tanan xanxay, اللهم اجعل في بصري نورا، وفي سمعي نورا، وفي قلبي نورا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أعوذ بك من وسواس الصدر وشتات الأمر وشر فتنة القبر وشر ما يلج في الليل وشر ما يلج في النهار وشر ما تهب به الرياح. نعم، وشر بوائق الدهر. Fare sallallahu alaihi wasallam, a duwawunu biren ŋa sabati, nan tara kun koni, Arafa kotan ŋa, a gabe ni moxo siri. Ken biren ŋa Arafa kotan xo duwawu ɲaŋe kotaye. Duwawu ho ga newa danganini, ken biren ŋa, a won ken konni, a won ken konni nan duwa, a ɲime danganini, nan duwa xa hana, nan duwa a ɲime danganini, nan duwa, aywa, silaminu danganini, nan duwa, maremun danganini, o maremun nanti, Arafa kotan ŋa, ku duwawu ɲaana de. A ɲime wa duwawu ho ga newa danganini, ke kota ya, a won ken duwawu ɲaana. Fare sallallahu alaihi wasallam, ken ɲa sabati a maxanini. Naam. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a duwawu, a ra duwawu ɲa ke kotaye, i mantonu danganini. A ra duwawu ɲa, i mantonu danganini. A ti, اللهم اغفر لأمتي، اللهم ارحم أمتي. A ti Allah, ya he, mantonu maxanini. Ya Allah, hinne, mantonu ŋa de. Ken biren ŋa Allah ra jaabi, Allah ti, قد فعلت. I ra ken ɲa, matindayi, matindayi, i me go me tore be, me toɲane be saxa me kamma de. Malaika ŋa de, ken ŋoni sagana kata i me, an ga ra sere toɲa, ma kamana na ɲa hamma de. Amma junubu be xoni go i ri ke naxa, i ga ra ke ɲa ha. Nxa i me duruno me naxa, min sage, ndege ya hamundi ɲa me maxa koy. Ubadata bun Samit ti, Fare sallallahu alaihi wasallam, a du ta halle duwawu ŋa ke kotayi. Fare di sallallahu alaihi wasallam, a ra mantonun tuyindi, a ti Allah ti ha maxa koy. I ha maxa. Matinda a me, a go me toɲana de. A yi menu duruno me naxa, a go toɲanu be saxa me kamma. Ken xoni, malaiken de, ken maxa na yahe munde ɲa me maxa. Fare sallallahu alaihi wasallam, be su ti a ti Allah ti yahe be su maxa. Himbe go ando Allah naxa, nan ti Allah ti ra yaha pew, a ɲeme pew. Ken faren kite nanti, فادفعوا بسم الله إلى مزدلفة. O ɲontoni keta, nan diga kata Muzdalifa. Faren de ko sallallahu alaihi wasallam. O na tu, nanti ke kota ya, aya, yan xa ke kota ya. Arafa no ŋa. Silamaxun kitu, i timme. I timme. I timme. Yahude yugo ri kata Umar bin Khattab ya kota yugo. A ti Umar ranganini, ay wo an kun kitabe ke noxondi. A go ken xarana, ken ga na yanqa o ku a kammandini. Ken no o ɲi ken kota rigana. Na ɲa feti kota yi koy. O wa na tu nanti ke kota imani. Ken xoni sinendi, o ɲi ken ɲaana feti ya koy. Umar ibn Khattab ti, i ke wa tu a ga yanqa kota be. A yanqa Arafa, lelen paxati ŋa, Arafa, lelen paxati ŋa. Wo aya ke xa na tu. Ken, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa ta'ala ti dinan timme. Ho ho nta kapay. Ho ho nta kapay. Ho ho nta kapay. Allah ti i dunŋe, a na silamaxu ke a riga na ɲa dinan ŋa. Ke aya be hake, ke yanqa Arafa kota ŋa, lelen paxati ŋa. O na ti fare sallallahu alaihi wasallam, ke Arafa kota ya, a sigi, nan sigi, nan sigi, a ga wa lampi konne ŋa, a ga duwawu ŋa, ma ke ŋar xenu. Ma ke ŋar xenu. Ken biren keta, a kitana Usamata bun Zaid sitini halle, xaswa kamma. A ɲontoni keta, baka Arafa, ken na ɲi, a ɲogomen xarabe, a ra daga na futu, kati duya. Ma waxati ɲogome ke, a yonkola, ken wo kiɲana xerexen ŋa, wala sa a maxa taw nanti wodi gana. A wa futu na katen futu, kati duya. Kema, fare sallallahu alaihi wasallam ke jama gabe, iri jonko i kata Muzdalifa i keta. Tarixu gumu da koyi, nanti jaman pakken kiɲe ken sine, ke waxati do faren bate sallallahu alaihi wasallam, 124 hijana. 124. A jaman gaboyen sabura, faren ɲi kamana koni sir, أيها الناس، السكينة، السكينة، إن البر ليس بالإيضاع. Awa kuma ti soro na ŋanene, xaraya honne honne, xaraya honne honne, xaraya honne honne. A limana gon piti, tawe ŋa koy. Nanti nan taw nan daga, ide ken pita ya gaide. Xaraya honne honne, a ma daga serun toɲa, a ma daga serun toxu. A o maremu Usamata bun Zaydi ti, ni to i kati faren dangani ni, o killendi, i ti, sallen gide gori, futuren gide bati, ken kanu, fare di sallallahu alaihi wasallam na kana koy, o daga na kane. O ma kiɲa holo. Ken kanu yani to Arafa no ŋa, xa da killendi ga nan daga, nan daga, mi ga kiɲa Muzdalifa. I ga kiɲa no waxati kebe, keme huturo na sawo, a ra kun salli no ŋa. A ra kun salli no ŋa. Huturo na sawo, kun salli no ŋa, Muzdalifa no ŋa. Kiyen kanu Arafa, gebe salli no de, i daga salli Muzdalifa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a wi no ŋa koy, Muzdalifa no ŋa. A, i ga kiɲa no waxati kebe, fare sallallahu alaihi wasallam, a kore ɲugonu, a ra kun wara ra Mina wurondi. Na kun wara Mina wurondi. Surtout, sere be nu tere tanga mura. Sere kontontu. A ra kun wara Mina. Xa ti dangane ne. A ga na kiɲa xa ma gulla sere ɲa de, ma ken ga na bugu waxati be. Kun xo ma wi no ŋa. A, ka fare ɲime, a un wi no ŋa. Kemere ŋa a kore, soro la honturu honu a ra kun wara ra. Kun na daga Mina i kane. Kemere ga na kiɲe, wotere ŋa na ɲana. Kiyen ga na bugu waxati kebe, keme o kitana shaytan gulle ɲa. Aw ke moxo de. Yaxarun do lemunu benu ga wono ŋa, ken bire ŋa, kun ma wi Muzdalifa, kun daga wi Mina. Kun yaxare tarixun wa koni moxo be, Sawdata wiri, Ummu Salamata wiri, a do kun tanano, kun ɲan diga. O maremu, fajiri ŋa yenge ke ta sa, i da fajirin xiri, na xama sigindi fare sallallahu alaihi wasallam, a da fajirin salli ti serun ŋa. Ken palle, a kitana satu ɲogome ke kama, ken ga ni Qaswa yi, ma ga ri Mash'ar al-Haram, ken ga ni Muzdalifa misiren ŋa, an kuntu intenne. A ga kiɲe no xa na yi, a ri jonko kimba kan ŋa na duwawu ɲa. Na Allahu Akbar ko ni, na Alla tiga moxo siri. A toxono ma xurayen ga kuti. Xurayen ga kuti waxati kebe, kebe fare sallallahu alaihi wasallam, a ri jonko kata Mina yi keta. A ri jonko yi Mina ya. Fajiri xurayen ga kuti waxati kebe. A ga da Mina, a daga Jamratul Aqaba, ken ga ni shaytana gullaran ŋa. Himbe go Makka, himbe go tokini Makka yi. Man saban noxunu sikkane. Wotini hotugune a ro naxanun ka a ro hoxore. Hoxore ke a hini. Fare sallallahu alaihi wasallam. A daga ke moxo de. Al Abbas, a ko tan Al Fadl ibn Abbas. Al Fadl ibn Abbas. Ken ɲa ni setunde ni faren palle na bu Muzdalifa na daga Mina. Na bu Muzdalifa na daga Mina. Abbas reme Fadl, ken ɲa ɲa halle. A ken da koy nanti fare sallallahu, a ma labe ga gonnen kutu koy. Na bu Arafa na daga Muzdalifa. A yi labe ga gonnen ɲa ke suri. A ro na bu Muzdalifa na daga Mina. A yi labe ga gonnen ɲa ke suri. Fare sallallahu alaihi wasallam, ni to Mina no, ni to Muzdalifa no ŋa, a ri ɲamari, nanti go gulle ɲaana, ti shaytane gulle be, hu, cuku ɲeri, kun be go serni. I ga daga Mina bane, a ri ɲamari nanti na kun sugura Muzdalifa. I go duguna gulle, shaytane gulle be ɲa, ken be na ko cuhu cuku ɲeri. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ti ni sugura Muzdalifa, i ra na daga Mina, i na daga sernde ɲa. Abbas, Al-Fadl bin Abbas, a ra ke koni. O mare fare sallallahu alaihi wasallam kille ga keta, ma ga ke Wadi Muhassir. Ken ni Abrahata ri surunga halaki no gobe. Ken ga ke no ŋa, a ri ɲugo min tawndi. Wala sa in buguno hane. Wala sa in buguno hane. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra hiɲa ke moxo de. A ga kiɲe waxati kebe, Mina no ŋa, a telenŋu jamra ŋa, ken ga ni shaytana gulla ke ya. A, ken bire ŋa. Ken da ɲi a ra koy serun ŋa, nanti gulla dare hede, nanti a ɲaana gulla ɲoron ta ya. A, ken bire ŋa, an ta ɲaana ho dare mo, ho dar dare ken pe. An ga na ken sere, ken ga na serun ŋa jogi. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra serun kaba ken ŋa, nanti ken ta ɲaana. Nanti a ma ɲa ken ŋa. Naam. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga kiɲe no waxati kebe, ken bire ŋa a ra gulla sariye. Ken ga ni shaytana gulle ŋa. Ken biren ŋa a ra ke moxo ɲa ke, ken noxu ya. Ken ŋa faare ɲi me ti sallallahu alayhi wasallam. Xa ra serende ɲa, xa ŋo a hatana baka xebara dange ŋa de. Xa ra serende ɲa, ŋo a hatana baka xebara, xa ma xebara dange ɲa de. Xa ma xebara dange ɲa. Ari, ken faare sallallahu alayhi wasallam, a daga sigi, a ga na ho, konci hujbana tunu, a wa tunu Allahu akbar, a wa serende ɲaana. Ken bala o hatana wutunu, a wa serende ɲaana xa ma ɲeru ŋa timme. Ma ta ɲeru ŋa timme, waxati ke be. Faare sallallahu alayhi wasallam, a ra hiɲe ke moxo, ken bala ga buguno waxati ke be, a daga kata daba kursiren ŋa. Ŋa serre ke no ŋa, a ti ke sigira ni xallen seri. Ŋa me ke ŋure nanti be su li sigire de. I ga ra i seri na ɲa yera. Ŋa me an ga na nuxu su, a wure na koni, an na seri. An go ke be hoyni, a na ken kita. Ke me an na seri kata ke. Mani sabla tagumance ŋa nuxu ŋa. Tagumance ŋa nuxu ŋa. Ke me ŋa an na ntul koto, an na ken tira na hay, a na kita. Faare sallallahu alayhi wasallam, ke me ŋa, a kiten na daga daba kursiren ŋa. Ke me ŋa, a ra daba buraye ɲa no ŋa. Ke me faare sallallahu alayhi wasallam, a ti, "Nahartu hahuna wa Mina kullaha manhar." I ga ni daban kursira de, ŋo na duna di Mina bangen su, Alla daba kursira no ŋa, a so gemme. Faare sallallahu alayhi wasallam, a ra ɲogomu be ni ga daga, a ri bora no ŋa. A ri bora no ŋa. Wo ken di, yugo yi ga ri kata faaren ŋa sallallahu alayhi wasallam, a ti faaren ŋa ni giri yongalan side yere go ya i hadiya ɲogome mborana. Faaren ti sallallahu diga, ken ti i giri yongalan side yere go i hadiya ɲogome, yere go a bora. Faaren ti sallallahu diga bora. Ho hontare. Ho tanari, ken ga ti faaren ŋa ni, i ga ra tawaful ifada ɲa yere go yongalan sini, a ti diga yongalan si. Ho hontaŋa. Ke me wo na tu nanti, golle be go ɲaana ke kota yi, ken gollu naxata yi. Seytaane gullaye, yongala siye, ke me daba kursiye, ke me tawaful ifada. Ke me ŋa kursi kani. An ga na ri, an nan xawa na joppa kuwaye. Ke me ŋa an na gulla sere ɲa. An ga na dugu ta ke ŋa, ke me ŋa an na diga naharu ɲa. Ke ŋa ni daba kursi ŋa. Ke me an na yongalan si. Ke me an na diga tawaful ifada. Xa me, an ga ra ho ho ɲa faare sallallahu alayhi wasallam, sabura hoyli, nanti i ga ra ho ho tirindi, i ga ra faaren tirindi. Himbe ga na nanti i ga ra ke ɲa. Ke kana, a wa ti an ga ma himme daga ke ɲa. Ke sabura to an na ko nanti ku huni na to konani. Xa himbe ga na an na ŋanini, Alla wo ke ɲa. O marem, o na tu labbe gan konne ke, an na sigini gan waxati. An ga na seytaane gulle ɲa waxati ke be. Yawma nahar. Ken daba kurse ko kota ŋa. Zulhijja, a bito tammundi, an ga na seytaane gulle ɲa waxati ke be. Labbe gan konne. An ken sigini. Labbe gan konne ŋo joppene. Tamatu gume ma waxati ke be. Ken xari Zulhijja ti bito segindi ŋa. Zulhijja bito segindi. Ke ma labbe gan konne joppene. An koten da ya, ma daba kurse, ma an ga na ke, ma ken kota. An ga na ko ci sere ɲa, ken bire ŋa a ɲeme. An kite na labbe gan konne, an ga sigini ken di. Naam. Faare sallallahu alayhi wasallam, o ra koy nanti, a ra ɲogome be ga ri, a 100 ɲogome a ɲi. Ken bire ŋa, taarixu ŋu na koni, nanti a yi me ra 33, a ra ken bora. A yi me ra ken bora ti kite ŋa. Ken palle, Ali ibn Abi Talib, a ra ken ɲamari kutte ke, a ken na ken bora. Ken bire ŋa, tuwaanun ti, faaren ga ra ɲogome be bora, 33, a ti ken ɲa ga diga gemu, faaren ŋun pakke ŋa, faare sallallahu alayhi wasallam, a ra 33, a ra ken ɲa bire. Naam, ken bire ŋa, faare sallallahu a bora halle, a ra Ali ibn Abi Talib, a ra ken ɲamari, nanti ken ni haqara toxo, i boso na ni boso, ni xexe. A ra ni cen kutu, kutu, kutu. Ken bire ŋa na kutu, kutu na cenu, na cewutu ba, hoy ke suri, ni ka homa meya. Ken bire na kun suro yo ki bana noxondi. Ken bire ŋa wala sa, ken cena yige. Ken bire ŋa ɲogomuku, na kuduru wutu a suri, ni wara yo ke noxondi. Ken faare sallallahu alayhi wasallam, o na ken ɲiga, o na moxo ɲi xara mini. Xa faare sallallahu alayhi wasallam, a ti, a maxa muso kini, sere be ga kibena xexende ŋa na ken muso mbuguni cekeri, ken na ya taxe, ken na maxa ɲa de. Ken ta ɲaana. Ken bire ŋa, muso ɲa, a tuganu ɲa kinna. A ga wa xexe na kutu kutu haqqe be, a wa gemme ke ɲeri. A wa ken xarisin kinna, man xa a ho kinna. Xa me, na cen kinna ti ke na musu ŋa yi de. Aha. Ke me fare sallallahu alaihi wasallam, a ti gujanu ku, a ra cenu ku, a ra ku a ni sadaqi. A ni kini sirun ŋa. A ga ra kutu a ra waxati ke be, ke me a na kutin sadaqi. O na tu hin xo dan ke moxo re. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, a xa ra hinya ke moxo re. Fare sallallahu alaihi wasallam, a sabati nanti a ga kiɲe mina ra serun taxan taxandi. Wala sa sere be ga na muna nan kiɲe hibe a na lewa an maxa tawene. Ken be muhajiranu a ra kun yan xaran koy. Ansarunu xa hana na kun xa hana yan xaran koy. Ken be ŋa a ti serun na ɲanxa kundo me naxa. Ken ŋure xa ŋa sere be ga na munda, i ndi ga muhajir na yira, ansar na yira, samme ta kendi. An ga na sere be munu, gina muhajir ma ansar na, en kuntu dengane, an kusana ni ganuwa. Kama ken sabati, nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a ra ken ɲa. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hijji ke taŋa, a ra serun tuyindi, na serun xaranŋundi, hijji ɲamoxo ŋa de. Allah subhanahu wa ta'ala xa ri taronu ŋuyi, ke be da mugu. Kutuba be ga xare, i ra mugu, na to i wi dingira ŋa. Be su ra mugu, micro bi me are. Xa ken ni moxo, fare ŋa ra diga me ho koni, be su ra mugu. Allah subhanahu wa ta'ala da be su taron la ken ŋuyi, a ra ken mujiza de, fare ne gani sallallahu alaihi wasallam. Fare a ɲa halle, na koci sere ke ɲa, na dabanun bora ke moxo ri Mina, ke na fare a ri yongolan si. A ri yongolan si. A ga ra setana gulle ɲa, na i dabanun bora, ke na kitana yongolan si. Ken biren ŋa, sahabanu i taxandi, honu ri yongolan si, honu xa ra yongolan kofiya. Fare sallallahu alaihi wasallam, a duwa, siyanu kura ŋa a ti, "Yarhamullahu al-muhalliqin." Arna hinne yongala siyanu, himmenu ga ri yongala si, arna hinne ya. Himmenu ga ri yongolan kofe, kunti wal muqassirina ya Rasulallah. E fare, o guro yongolan kofe de, ken ŋa an to xana kapiya. Faren ti, "Yarhamullahu al-muhalliqin." I saga diga me ke xari. Ma tanaxatani ɲa sa, faren ti, "Wal muqassirin." Wal muqassirin. Tanaxatani. Aywa. Ken ga ɲa, ime ni gari yongalan kofe. Honu sagani yongalan si koy. Mani sabara ŋa faren ga ra duwa be ɲa kura ŋa nta suko, i xana ro ken duwa, i xana ken duwa kita. Fare sallallahu alaihi wasallam, ay meri yongalan si, himbe ga yongalan si na ra ken ɲamari, nan ta na joppa de tayin bange holo. A na yongalan si, a na joppa ti tayin bange, ken ma ga ra dugu ta ken ŋa, nogi bange, ken le a na, ken ga na si. A na ken moxo de. Ken biren ŋa yinte ke, na taxandi xa hana, seruro be na xa yinte yinte, man xa yinte hille hille. Abu Talha da ɲi ken koy. Abu Talha, ken ɲa na faren yinte ke, faren a ra taxandi, seruro be na xa ke moxo de. Faren yinte, ken da sere tana xalle daba koy. Barka munde ŋo ɲa ti ken ŋa, sikka su nta ken noxo de. Aw jarani xa hana, sikka su nta ken de. Ken ni faren sallallahu alaihi wasallam. Xa sere tana xalle, o nta ken ture man sabara, o ma tuyi ken di. Allah ma ken koni, faren ma ken koni sallallahu alaihi wasallam. Faren xa xalle ken tuwinten, sikka su nta ken di. Omarem, yongala seke halle, fare sallallahu alaihi wasallam, a ri yaramu lo di, na parfum li du yani, a toxo Minano ŋa. Ken palle, a jonke kata Makka yi, a sadu ɲogomen ŋa. Na daga Makka, a ga daga no, tawafu ɲa ta Alkaba yi. Nayi, a wo ɲogome ke kamma. Nga a ma Safa ra Marwa na xa ma ke ŋuru de, mani sabara ŋa ni, a ɲi ga ra ken ɲa. A ma dalla. O ti fare sallallahu alaihi wasallam, a ken xalle de qiranu ya. Ken ŋa, a ma Safa ra Marwa na xa ŋuru koy. A ga dugu ta tawafu ke waxati ke be, a ra Zamzam ji mini. Ken biren ŋa, a ti Abdul Muttalib remun daga ni, "I'malu fa innakum ala amalin salih." Abdul Muttalib remu, i go seru munu nu jinga, Zamzam jinga. A ti, ken golli sire goy, xa kontina a golle ke kamma. Xa kontina a gollen kamma. Abdullah ibn Abbas, a ti ke mana jin xasu na kin faren ŋa, Zamzam ji de. I ke mana kin faren ŋa, faren ŋa ra mini, a ra mini na ya siginte. Sigi na mini. O maren faren ŋa tila ken bana a sagana limina. Xa ra salanan sali Makka. Naam. Naam. Ken biren ŋa, A sage na limina. A ra seru ɲugono gama terenga no ŋa hoy. Na dawa saga na wara salan sal dugo. Fare sallallahu alaihi wasallam a ra ke no ŋa. A ra salan sal di ken jama'i xare. Ken palle a ra xutuba yigo xara. No ŋa minna. Ken xutuba xata ŋa a ra Allah subhanahu wa ta'ala tiga moxo siri. Na tiga en pilla Allah subhanahu wa ta'ala ga man ke kota yi. Ke kota yi, Usama ibn Zaid, ken ɲi faren sira gan ka hunu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, faren ga na hibe koni, ken xa na ɲi xannen ŋure wutun ti ken. Wala sabbe su kamante na mundu. Amu. Ke kota ya, faren di Jarir ibn Abdullah al-Bajali a ra ŋa ni, nan ta kunu seru nan kuru, seru nan kuru, seru nan kuru, i ni diga min terinka. A, fare sallallahu alaihi wasallam, a ra tirne ɲa, a ti o na ken kota ri lenki de, o na ken xaso ri, o na ken deberi de. Sirma se, i ti Allahu wa rasuluhu a'lam. Faren ti, lenki ti yawmun nahar ŋa, boranden kota biti lenki ya. Yawmun nahar, ken ɲa he. Zulhijjatu bidon tame hati lenki ya. Banan kota, i ti ken ɲa ke. Faren ti, Zulhijjan xaso ɲa he. A tu jembe ya. I ti ya ho ken ɲa ni. O debe bere, debe la haram te ke heya. I ti ken ɲa, ken ɲa ni Makka ye. Ken faren ti, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Ala hal ballaghtu? Allahumma shahad. A ti ken biren ŋa. A na me horun jagu. A na me horun jagu. Ken paramunten de, na me na buruli ga me ya. Ken paramunten ŋa kama koy. Xomi. Gajaŋen paramunten ŋa wolli a kama moxo be, lenki kota ndambu koya. Wa xaso beri. Gajame a yime go a to aro me naxa, na ti gajaŋen paramunten ŋa a kama, Makka debe keri moxo be, keme kenya na na tu nanti, na me horun jogu, na me na buruli ga me ya, ken xa haramunten de. Kema ti yalli na digame ke na keɲandi ga Allah ɲa seedan ŋa. Ken pala ti ŋo hime ko na rangani ni. Sere be ga na ɲa a kanan ken ŋa, har ken ga na ɲa kome ya. A noxunen kutunte ɲa ga ni. Xara de gan xannen terinka an to kaya koy. A kanan ken ga na ɲa kome, har a ga na hatan binnaye. Madama Allah xalle, faren xalle, sallallahu alaihi wasallam. A wa futunu kata keɲe, xara kamanen terinka mine. An to kaya. A fare sallallahu alaihi wasallam ke kotay. A ra seru ɲamari, nan dina sura ɲa saranun pilira koy. A ti ummaka abak. Sura ɲa, amma, an paba, an waxa yaxaru, an waxa yugo, an marantintu, an sumpu nan xati, an paxare toxori de. Fare sallallahu alaihi wasallam, sey ke kama moxo sere. Ken palle a ra koy serun ŋa, nanti watte suntano ŋa, ma Allah ra sahare warara. Watte su gono a sahare wono. Himbe ga watu ken na tu, himbe ga nta tu xa na keɲeni. Ken palle, watte ho go wono ŋa, sahare way. Ti mala xasoyen de. Xasoyen xoni, a saharanta ken ŋa de. Maga kalle, saharanta kalle watte ŋa nari, saharanta ken ŋa de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra koy serun ŋa ke kotay, nanti shaytana ge garan kuti de, nanti ke ta batini a debe kiri yere. Nga, na fitina, nsanka a ra me naxa, shaytane, aw keɲana de. Aw keɲana de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a sage xari, yaxaru, a xa kanu Allah yaxarun xibaaren de, a ra ke koni. A xa kanu Allah yi, yaxaru ke xibaare, a ni haqu, a na kunkuniya de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra ken koni, na xotandi. A ti soxe ga na wara a ro me naxa, a ni waju. A ro a du kutuniya taxendi. Ke ho ga ma hosoro, a ro i sampana, xa ɲa sampane joge ga nta hibir de. I biradunu wajibi ɲa a kamma koy a ri heta hatare. Fare a ma kuru ken ŋa de. A ma kuru ken ŋa de. A ti sawra wani ga wa maxa. Kara hakar tugure. A ti ala hal ballaghtu. E Allah, yalne digamu gunna kiɲandi wa. A ti yaho. Kema fare sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga Qur'ani yere. A na digame ke kiɲandi sere ya. Himbe ga wara Qur'ani kere yere. N ga ra kiɲandi moxo be. An na kiɲandi ke moxo bane de. An ga bari. An ga wa kiɲandi sere be ya, a yugoni ke ɲi me wo digamen famunu, a wa diga killen tunu, a wo na ha gabe kitanayi, a wo wara killi gabe kitanayi, ginan tangen be ga ra taniga. Ke mi daga an ga na digame be mugu, ke me an na diga kiɲandi ke moxo de. Sahaba yugoni de xanne toxo, kunti faren daga ni, aywa, an na kalla hidu xanne ɲana o ra ŋa ni. Wasiyu xanne tana gina ken ŋa ma ŋa ken koni ra. Fare ti xara kaman batu. Fardan sallu ku kara a na haxare toxori. Sun xaso, xaso banani. Sine noxondi xara haxare toxo ken a na ken sumu xa ma ken toxono de. A kanan ko, a kanan ko. A xa tokiya de, a ni ɲaman xanne lega. Ma dama i ga ma ɲamarti Alla kutaye de, xa tokiya. A ga na ku xodi bugunti yaxen ŋa, a wa rono arjanna de sikka su nta ri. A wa rono arjanna de sikka su nta ken di. Fare sallallahu alaihi wasallam, ken palle, a duwa, i mantonu dangani. A ti, "اللهم اغفر لأمتي، اللهم ارحم أمتي." A ti, a Alla, mantonu, an na ɲa hi maxa de. An na ɲa hi maxa. An na pinniya. O maren fare sallallahu alaihi wasallam, ke a ɲa a xutuba lagaren ŋa, no ŋa mina no ŋa. Ummul Mu'minin, ken ga ni Aisha radiyallahu anha, a ti fare sallallahu alaihi wasallam, a mina bito ku sikki, a ra kun su ɲa no bito 11 di, Zulhijja 11, 12, 13. Ken su ri, tawo ko ci sere ɲaana, kan waxati, ke ŋa na yille waxati ke be. O mare mutu waxati ke. Ken bire ŋa o lenki wala na kan sigini yere. Inshallah, wala na xiruntu ŋa mo ga ra sira ke mo ga ra kuten timmandi. Arno gemni sawaba ŋa, a mare me Umar Jappe Dukure, Darul Qur'an wal Hadith Touba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.